Este solo es sabor a marasca. No gusta ya tuac. Pero mi nombre es Goran. Mitä me kohta nyt olemme? Anna mulle siis vittu, mä otan siis selle ja olen se eventti, kes avab selle ukse. Tule! Kas sa tegi nii head tööd? Sa oled väga head tööd teinud, aga meil on väga palju veel teha, aga ma võin otsa trohma teha. Käib! Käib see mulle! Lähme nüüd pennale järgi. Sinu issi on, mul ei ole sulle käes mitte midagi. Hommikust kell on 6. 6 midagi iganes. Ma olen juba tegelikult 3 saati üleval. Liina ikka veel magab siin. Bellaga. Aga ma lihtsalt ei kavatse siin enam rohkem chillida. Mõtlesin, et ma olen käinud poes ära. Ja siis võtangi siit kohe rin rula ja... Ainult Eestis julgeks nii teha. Wow! Jätsin praegust oma kordi rahakoti $200 lihtsalt keset Tallinnat. Sellist nagu luksust. Kuskil mujal väga peale Eestis aega. Kõigepealt tuleb enam töö. Motherfucker. Oh my god. Look at that, motherfucker. Igal juhul olukord on selline, et kumbki meist tegelikult ei tohiks, ma arvan, auto roolis olla, sellepärast, et väsimuse tase on niivõrd kõrge, kuid oleme seda võrd rahulikumalt tagasihoidlikumad, on ju. Sina oled meist kõige parem autojuht anyway. Ja meie läheme nüüd Karl Killingu sünnipäeva peole. Kõik on sellel nädala vahetusel praegust hoopis Island Soundil. Ma pole mitte kunagi selle käinud, ma ei tea, millest milma jään. Ja seetõttu ei ole aga mingisugust FOMO, oh my god. Nii vahva kui Pekis on terve tee siin meil Tallinnas. Tegelikult kallis, need on juba pikalt olnud siin, aga sina ei ole pikalt asjad Eestis. Aja, Karlile kingime meie Essentials T-särk. Very fresh. Straight from USA. Straight from USA. Oota. See on see viimane black. Ära ütled, sa tellisid endale. Fucking nalja. Sa tellisid selle? Ei, ma fucking vaatasin, see oli ainukene clean line, mis on tulnud neid. Minge pärmuse, ma olen selle praegu selle. Vale. Ma droppisin veits päegi, ma ostsin endale lühkarid, Liinal on, siin all on, crop top on selles samast lainist. Ma olin reaalselt nagu, ma sain kõik asju osta, sest mul oli see. Never mind, timer ja kõik asjad üleval ja ma olin siit niimoodi vrrrr. Ostsin kõik asjad ära. Marti üks päev Eestis. Mulle väljas, mis ma loodan, et tuleb välja, see on minu ala ei liit.
Tere hommikust! Ma jõudsin Soome. Õues on päris ilus ilm täna, aga mul on pusa selles sellepärast, et ma istun pimedas keldris stuudios täna terve päev. Ma olen ikka veel väga jetlagged, kuigi ma magasin täna vist mingi 5 tundi äkki öösel. Aga mul on selline tunne, nagu praegu peaks öö olema ja ma peaksin praegu magama. Ja hakkame vokaale salvestama. Nii palju siis minu Soomes käigust. Ma lähen tagasi sadamasse. Me reaalselt arvasime, et meil läheb nagu 2 päeva aega, et seda ära salvestada. Aga me saime kõik tehtud 2 tunniga. Ja homme ta tegeleb selle sama lauluga, sest et see on natuke rohkem detailsem laul. Ma lähen tagasi koju. Laul on tehtud. Laul on valmis. Nii et ma olen väga elevil. Mul on nii amel, et ma saan oma koodist täna magada. Vaadake neid. Meie väljas. Lühikest püksid jalas. Pusad seljas. Me oleme harjunud Ameerika kuumusega, et Eestis niisugune tavaline suvepäev tuleb igaks juhuks pusa peale võtta, et siin on ikkagi natukene jahe ja mis arvad? Jah, nõustun. Meie läheme praegust ettevalmistama, sest et meil on tegelikult 12 päeva jäänud selleni, et kus me peal lendame Eestist välja. Täna või eile on USA's 42 kraadi. Seal, kus meie hakkame elama siis nii-öelda, elle ei see. Meil on Marti ja Liina meeting. Seega me paneme kõik enda plaanid paika ja istume kohvikus, naudime ilusalt Eesti suve ja siis meil on äärmiselt põnev tegevus veel. Sa tahad jagada seda, Marti? Mina pole siia maani näinud Spider-Mani tänaseks kõlpi, sest ma tegin sellel ise ühe kollabo ja kutsusin inimesi minema vaatama ja jagasin piletid lausa ära, aga ostsin endale siis need Spider-Mani uued Jordanid ka. Mina olen teist korda vaatama siin kõrda. Nüüd ma tulen siin Eestis vaatama, sest Eesti kinod on palju paremad ka kui USA kinod, olema ausad. Tõsi. Kui ma käisin USA's kinos väikest merineitsid vaatamas, siis Devin, Koori tüüroksaber, minu sõbranna. Devin ütles, et miks me nagu 4D kinno ei läinud seda vaatama. Kas sa kujutad, et see, et sa mingi läheb väikest merineid siit vaatama? Sa oled veega vastu nägu? Veega vastu nägu ja sa loksud kaasa. Ja sa tarvin, üritad siis popcorni samal ajal süüa. Vellaga loomaarstil ära, tal on kõik vaktsiinid nüüd korras, vaatsime üle, tervisekontroll tehtud, sai ka mingid rahustid, looduslikud, mis aitavad tal seda lennureisi paremini üle elada. Me vlogime oma need liidesse vanemad. Ja boonus! Nii tore! Vella kaalub meil täpselt 6 kilo, ehk siis koos kotiga ta oli, mis ma kirjutsin sulle? 7,5-6 midagi sinna kanti. Nii et meie Junnu on nii ilusti kaalus, et ta saab meiega lennule tulla. Sa olid vahepeal nii paks meil. Talvel võtsid nii palju juurde. Palun ära fatshame meie koera. No võtta, tegelikult sa võid küll juurde võtta, aga lihtsalt lennukiga me ei taha, et sa peaksid alla minema. Siis sa pead pisikene, väi hästi pisikene. Siis kui Ameerikas seda, mis tuleb, Big American Girl tuleb sinust. Samamoodi nagu issi, Big American Boy. Tal on vaja ikka Ameerikas tagasi ka tulla meil jõuludeks siin. No siis võtab uuesti jälle. Läheb koos sellega, mis ongi Thunderiga sellel. Thunder on nii palju, sa nägid küll, Thunder on nii palju alla võtnud. Kes nüüd alles meiega siin liitunud on, peavad minema nädalakese tagasi, sest eelmisest nädalast saate väikest loogiga vaadata, mis meil on. Kuidas sa tunned ennast enne viisa interviud? Oli nii vessu, ma magan mingi, ma magan 2 tundi ärkün ülesse, magan 2 tundi ärkün ülesse, magan 2 tundi ärkün ülesse. Laura unboxib meie kingitust. Me kinkisime talle Sandy Angelid. So excited! Peacock! Oh my god! Sul on Jaapani ja sul on Eesti. Ma lähen Balkani trippil, äkki ma saan sealt ka midagi. Oh my god, mis see on? Ma olen autoga blogaid. Tanki! Ma sain nagu 2 päega püüdnud. Ja nad match on värvide poes, seal nad pole liiga sarnased. Aitäh! Asetasin praegust telefoni maha. Ma ei tea, kas te näete.
äärest vaatate, siis näete käsi väriseb natukene. Kuigi tegelikult ma ei ole väga närvis. Mul on jäänud, no ma tegelikult peaks hakkama minema sisse, mul on 15 minutit jäänud, et minu see hakkab nii, et ma lähen jalutan sinna, lähen käin sellest asjast läbi. Pikka juttu siin pole, vapp on siin olemas. Samasugune pull nagu alati piirilgi ilmselt viisakalt vahvalt vastan, panen telefoni nüüd ära, sest ma telefoni kaasas rohkem võtta ei saa. Ah, ma pean panema parkima ka, kurat küll. Kõik on korras, lähen kolmapäeval viisale järgi ja siis minus saab suur Ameerika poiss. Oh my god! Oh my god! Ma ei uskunud seda siia maani nagu, et nagu nüüd nagu niimoodi läheb ja ma arvasin, et siin läheb midagi pekki. Nii. Eepiliselt lahe. Me päriselt teemegi seda. Väike südamest jutt teile ka siin. Mul on sest ajast alates, kui ma saabusin tagasi Eestisse, mul olnud nükkene nagu kuidagi moodi hirm kõige ees või nükkene nagu anxiety ja kõik oleks nagu läin. Su kohvi on. Sina tuon viisa kätse, teed on minu kõrd! Ma lähen oma viisale järgi. Okei. I did it! Saad aru, kui ma sain nagu selle... Kui ma sain selle viisa kätte... Kui nad andsid selle mulle näitsid, näed, vaadake, siin on teie passi, on teie dokumentid, mida mul on terve mappi täis. Ma reaselt õnne pisarad instantly. Ma... Ma ei suuda uskuda seda. Nüüd on ainult Marti oma oodata ja... Siis saab Marti ka. Mul on osalt öeldes selline tunne, et ma nagu ei tea isegi, mida mõelda, sellepärast, et... See on asja, millest ma olen nii kaua unistanud. Ja see on kuidagi selline bittersweet moment, sest et mul ole Martit siin minuga hetkel, kellega koos nagu killuda ja ma okei, Marti võibolla ei killu, aga et kellega koos seda hetke jagada ja see võibolla teeb mind natuke kurvaks, aga mul on olemas. Ma aasta aega tegelen sellega. Täitsa pekkis. Oota, ma pean uuesti vaatama. Visa United States of America. Nii narjadne pedanik. Täitsa versus. Mul on liiga ilus meik täna, et seda maha nuta. Ma juba natuke nutsin, aga õnneks ei ole midagi näha. Aasta oli siis 2021, kui vahetus aasta 2022 peale. Meie olime täpselt selles samas kohas, võib-olla siin kerjalt teed. Kõndisime siia pooles, me tahtsime võimalikult Ameerika lähedal... Me olime täpselt siin. Me tulime Solarist. Me olime täpselt siin pool teed. Ja kui me võtsime nagu selle... Näed. Ja see on nüüd siis Ameerika saatkond seal. Me tegelikult lootsime selle peale, et me saaksime minna teha selle pulma ära. Aga me tegelikult salaja mõlemad lootsime, et ehk kunagi saame tulla siia sellesse hoone juurde selleks, et saad oma viisa. Sina oled oma viisa kätte saanud, mina lähen... Ma juba nutsin, kui ma oma viisa kätte sain. Nii et lähme võtame selle kätte, see on nüüd viimased sammud. Me nüüd seal filmida ei saa, aga me näitame kohe emotsioone, nii et let's go! You did it! Vaata nüüd sisse seda uuesti ja veel. Näita mulle ka! Oota,
Ma ei taha näidata, ma ei tea, mis asju kinni panna, vaata. Mille? Või tõdet? Kaua sa aega võttis? Mis aasta augustist hakkasin mõhema neid asju? Aasta aega varsti, jah? Aasta aega. Ja kassime saada jaanuariks valmis. Meeletult palju raha. Ma näitan, ma niimoodi ka võtta, kus on. Visa. Visa. Amerika, United States. Ja kohe passi kaante vahele, kus on ka AirTag, sest et seda ei tohi ära kaotada nüüd. Te, mis on või? Noh. Vaata, ma olen nii palju asju oma elus saavutanud. Ma tõesti ei arvanud, et ma kunagi nagu saavutan veel rohkem oma unistust. Minu kõige suurem unistus ongi olnud see, et ma saaksin teha seda, mida ma armastan teha. Ja ma olen väga nelik inimene olnud läbi elu ja saanud need asju teha. Ja viimane unistus mul oligi selline, et ma saaksin elada ära normaalselt oma elu tehes YouTube'is. Nüüd ma olen saanud seda tükk aega teha ja siis mõtlesin, et noh, kuidas saab elu paremaks veel minna, onju. Kuidas saab paremaks minna, see on, ja see saad aru, et ilma teieta ei oleks seda juhtunud, sest et tänu sellel, et teie olete, kes te hääletsite meie poolt sinu siis Raadio 2 nendel asjadel, need asjad olid väga tähtsad, et me saaksime need asjad. Yes! See, et meil jälgiskond, see andis, aitas meid kaasa. Et me saaksime nüüd selle artisti viisa. Ja see, et me üldse see jälgiskond ja see, et te olete nii toetavad olnud ja et me oleme saanud seda edasi teha. Jaa. Tänu sellele oli sellel vennal võimalus saada ka Ameerikasse tööd. Nii et aitäh! Thank you! Thank you! Nii loperi mulle seda. Kaks väikest Eesti last lähevad nüüd Ameerikasse. Piu, mis me teinud? See strippi klubi on ju, teil on igal pool autod lihtsalt. Sa tegid praegu neile tasuta reklaami. Välja Estonial siin. Marti ütles mingi eile või meil oli küsis tead, aga mis me neljapäeval teeme, siis ta vastas sõpradele, et jah, et no me läheme sinna Tartu ralli maratonile, see on see Tartu ratta maraton, täpselt kõlas, nagu samamoodi, siis mingi tegelikult Ralli Estonial, kus ma olen. Nii et siin on meie praegune olukord, kus me üritame siin leida oma parklat. Jaa. Nii et kas meie pöörame sinna? Meelgi, meil on VIP on sinna poes. Aitäh! Et tahaksime tänada Õnnele. Aitäh! Enne tänasime mu ema, et meil on üldse auto, et millega me saame tulla siia. Ja nüüd tahaks tegelikult tänada Õnnele ja Tarmat, kes on nii toredad ja nad andsid meile VIP-piletid, et me saaksime tulla siia ja me saame hängida nendega seal. Selles, et ma olen meeletult tänulik, me mõlema tuleme. Me oleme alati tänulikud nende inimest üle, kes meile osa. Kõigist mööda. Sa teed nalja, väh? Issand jumal, oota, aga kõik... Issand jumal, me saame nii väga autoga. Minule meeldivad kohalikud poed ja meie oleme saareperes hetkel. Tahaks tulla poodi, aga reedel on kauplus suletud millegi pärast. Ma ei saa aru, milline. Kauplus oled lopepäeval. Meil on täna reede. Kauplus suletud kell 15. Nüüd toimuvad topu müügid. Ja reedel on ka kauplus suletud. Seegi vist on. Motherfucker! Lapsepõlv! Ma arvan, et paljud linnainimesed ei teagi seda võlu. Linnalapsed siis. Banger! Niuke nagu õige purgus olema peabrois. Tartus oli kunagi siukene burgeri koht nagu kuldvasik. Kuldvasikas topelt mingi kõrdendi burger, mis oli mul lemmik. Peagu nagu see, aga kuldvasikale ei pääse mitte miski asjadigi. Oh just see on arbuusi! Oh just see on arbuusi! Nagu ma ütlesin, me naudime ikka sajaga neid kõiki asju, mida Eestimaal pakkumel on. Keegi hakkas ka väga lõpa liputama selle liitpoti.
viisi. Näe, vaata, tuleb. Sa oled mingi lehmalausuja mees. Liina, ma peetsin oma lapsepõlved siin. Ma pidin lehmi karjatama erinevatelt karjamaadelt just sinna vanamöörde. Mingi sul on lauda ais küljes. Tule, see pane käsi neil vastu, see ei ole midagi nulla. Mul on ka lauda ais küljes. Ei ole just olemas maagilisemat asja, kui see on meie oma Eesti suvi siin. Tegelikult siin sõitsime Kivivigalasse sisse. Mis see sõnab? Ütleme, siin kõik on üks Vigala vald, on ju meil siin. Siis ma hakkasin kohe siin... Väike pisar tuli silma. Hästi emotsionaalne on see viimane nädal. Oleks see vaid meil kogu aeg selline siin? Siis võitski olla ja tulla ja elada, kolida kukile siin. Siis nagu parema kõrval ära siia. Aga kui seda suve siin on meil, natuke need paar kuud, siis Eesti on ikka ilmselt kõige maagilisem koht selle maamuna peal meil see. Noh! Korralikult saab Eestit nautida siin nüüd. Mis seal ikka? Läpselt niimoodi nagu Eestis on. Meil on tulnud suur kaamera välja seda kahel põhjusel. Esiteks üks põhjus on see, et vaatasime, mina hakkasin editima siis seda meie esimest episoodi ja vaatasin, et heli on jube halb. Sest mind kutsus Elisa Haab reeturi võtetele, nii et ma lähengi vaatan, mis seal kaadri tagustes toimub. Filmin neile natukene sisu. See vlog ei ole sponsoreeritud. Me siin vlogis meie teeme kõike asju, mis meile meeldib Eestis teha. Ja lähme vaatame, kuidas teised eestlased teevad hästi filmikunsti loomulikult. Jaa, aga ma pean ka teile näitama, et teile läheb täna trippu. Vaadake, see on enne. Te teate, mida see tähendab. Tead, ma nüüd ütlen, näe? Ma ei saa siin kohe. Lähme siis ära siin. Unboxing with Lina! I wonder what it might be! Ma ei oska karpe avada. Mul on ripsnadus just ära kuivamas, nii et äkki... Ma reaalselt otsisin täna uut ripsnadusi. Siin on reaalselt ripsnaduses! Kuidas nad teadsid? Kuidas nad teadsid? Vaata, ma olen siit nurk, siit nurk. Sa teadsid, et Gigi Hadid arestiti või? Arestiti või? Jah, tal olid mõned rohelised ained, kui ta üritas reisele minna kofris. Mul on sulle ka kingitus. Oh my god, ma jaksa! Ma sain ka oma need prillid, fuck yeah! Täna on minu energia otsas, siit le katkeb. Aitäh, Liina, selle tarvaffa kingituse eest! Thank you! Ma tahtsin teile lihtsalt jagada seda, et Martit hetkel kodus ei ole. Ja kui mina pakin ja organiseerin siin enda asju, Bella tahab olla mu süles. Aga ma istun põrandal ja ta ei mahu mulle kuidagi ronima sülle. Seega... Ta on siin. Just! Fuck yeah! Mina sinni vaatid!
paras komik. Sellepärast, et ainuksed asjad minu peas on praegu magamine, kolimine ja... Ja... Ma ei vaadanud kalendrisse ja mul oli teraapia. Ja mul oli väga vaja teraapiasse minna, sest et mu mental health on ultra pask. Mõlemal on hetkel, kujutage ette, te kolite lombi taha. Te jätate kõik maha, mis teil siin on pere, sõbrad. Ära nüüd hakka. On ju? Hirmutavad. Ja siis? Sa pead tegelema sellega veel, et sa pakid tervet oma elukokku, viskad asju ära, mis on võibolla sulle väga kallid. Mõtled, mida sa kaasa võtad? Igatahes, siis ma avastin... Kas sind oodatakse üldse seal? Kas keegi tahab sind seal näha? Kule vaid, sa triggerdad mind praegu, ära triggerdad mind, ma ei ole veel fulli okei. Okei, need on minu mõtted peas. Ja jah, mul oli full mental breakdown, see on üli hea viis, kuidas hommikut alustada. Lihtsalt te silma tahti ja kohe hakka nutma. Nagu lahinal. Tema pole ikka veel midagi aru saanud, et mis toimub. Ta lihtsalt väriseb, sest ma arvab, et me läheme jälle minema, sest me oleme nii palju siin ära käinud kogu aeg. Sa tuled kaasa meiega. Sina vannituppa, mina rõdule. Let's fucking do this. Juhu! Järgmisena ütleb teile Liina ema, tere. Issand jumal! Oi, näed, aga tal on muud koristusasjad ka kaasuspäevasel enda tehtud koristuspuhast mingi vahendi. Kõigepealt tuleb osta selline pudel, prits pudel, ja siis siia tuleb panna tõrtsukene nõudepesuvahendit ja 5 tilka sitruniõli ja vett. Kõik asjad teeb puhtaks peeglid, pinnad. Epik. Aga näest üles tunnistus, ma ei ole käinud pesus mingi 4 päeva. Sellepärast, et mul ei ole mõtet. Absoluutselt igapäev, kui ma uuesti siin toimetama hakkan, ma olen ikka sama sitane, higine ja tolmune. Ma lihtsalt haisen siin. I don't care. Pesta ei ole moodne. Ei ole või? Ei. Noh, ma näen, ma olen trendikas siis. Ma olen trendikas. Te saaksite aru meie timeline'ist. Kell on meil esmaspäev 2.37, mis tähendab seda, et meil on jäänud 47 tundi 23 minutit. Selleni, et me anname selle korteri ära. Ja me oleme väga hästi oma graafikus, ilusti teeme korda, mis sest, et tegelikult me veel maksame eraldi veel selle deep cleaningu eest ka. Mis te ei tee? Ei lubata teha seda food review'd, näed? Väga hea food on. Väga hea. 10/10. Viimased 24 tundi meie Eesti kodus. See ongi see, et hullult tahaks teha vaata kontenti. Oleme ausad, tegelikult seda aega ei ole. Siit me nüüd läheme. Vastu valgust, mul ei ole kiivrit. Antke andeks, pakkisime kogemata kiivrit ka ära. Ma olen idiot, I am very big idiot. Jalgrattarajad on ikka nii kuradi koh... Scary spooky skeletons! Oi, nüüd pani buss mööda. Buss sai kurjaks! Aga Tallinnas ei saakski muud moodi sõidetud. Autoga võimatu sõita, kõik on ju nii katki. Kõik teed on katki. Täna peab olema kollektiivse puhkusel. Kurat, meil vendadel oli kõige paremad kuradi kohvrid praegust olemas. Kurat! Ajo! Wow, see võtab tuule alla, joh. Hästi pehmes. Ma ei mitte, õnneks meil ei ole maja, jah. Kui te teete, kui me oleks mingis veel suurem kodu olnud ja me oleks suutnud veel endale korjata kõike seda asja kokku. See tähena kunagi kolida. No... Me kunagi kindlasti kolime veel. Ma arvan, et me ei ole jää sinna sellest. Aga see on niimoodi, et see on rohkem aega. Viimane õhtusek. Sul ei meeldi kõige, kui meil need ülevised tuleb olema. Ei meeldi, jah. Eks paremaks või? Jah. Mäletad esimest õhtut üldse sinna? Ma mäletan seda, et sa tegid kokteile.
Me tegime, me jõime veel sellel hetkel. Jaa, see oli veel see ajast. Nüüd, kuidas me oleme karstlased. Me tähistasime mu 20. sünnipäeva siin, ei olnud. Endri tõi päeval illi, ma saan 25 nüüd kohe. Me suht samal ajal kolime välja ka, kui me siia sisse. Tähistame kellegi uues kodas sul sünnipäeva, nagu viiendal sünnipäeva. Appi. Mis arvasid, kaua me elame siin korteris, kuidas selle võtsime? Võibolla natukene ühel, kuna me vahepeal vaatasime teisi kortereid ka. Et lihtsalt võtta mingid suuremad kohta. Aga ma arvasin, et nagu suke, siis oleks suke nagu... Mina mõtlesin, nagu kaks aastat oleks tore ja siis minna nagu suurem või nagu hakata nagu ostma endale võibolla, aga me otsustasime nii palju reisida lihtsalt, et meil ei tekid seda puhvrit nii palju. Nüüd lähme teise kohta, kus hakkame ma credit score'i pildima. Liina väga ei tegele finantsiga, ütleme siis niimoodi ausalt. Kas see oli nii hästi aru? Et kui nüüd keegi küsib, et kes see arvutab, siis mina arvutan, aga töötame võrdselt. Töötame täpselt mõlemad nii palju, nagu meie jaksame ja meie jaks oluline on. Onju. Bella teeb ka tööd. Bella on meil happiness. Vaatab, et me ei kaoks ära siia kõigesse sellesse. Martin, mis on sinu lemmik mälestus siin korteris? Üleile. Õhtu, kui me... Mina oleks öelnud, et võibolla Bella võtmine. Bella võtmine oli enamasti autos. See on nagu see ise autode... Ei, nagu ma räägin, et esimese tööd Bellaga, kui me nagu... True. Ta juba on poodisse välja ja siis me magasime purandal siin. Ja siis see, kui tal oli rämä pasoteele ja tal oli nii välja terve kohd. Mis võiks öelda, et see aeg mu oma elust olema vist kõige õnnelikum on tõme elus. Hästi raske oli see aeg, ma räägin, nagu tuleb pisaad silma. Aga ma räägin tõtt, kui mul tuleb pisaad silma, siis ma räägin tõtt. See oli hästi raske. Ma olin mindid siis asendanas. Ma magasin sellel aegadel unerohuga. Võibolla sellepärast ma jällegi vahvasid, te ei tea pooli asju, mis me lõime. Mis meil elus on, ma ei suutnud see vahemik magada üldsegi tegelikult. Minna kella 6 hommikul mainitsi, teha seal asjad ära, et siis 10 olla Orbital Boxis. Spider-Mani sisse lugeda. Ja siis õhtulehes öeldakse, et see on maailma halvim peal lugemine, ma olen mingi destroyed after this. Aitab küll. Aga I was still happy. Sellepärast võtsime sinu juuni. Tead, mis mulle veel on meeldinud? Kõik need korrad, kui Hinsu on meil külas käinud. Samamoodi Karliga ka. Üleks, kui meil on sõbrad külas käinud, aga ma mõtlen just nüüd nagu Hinsuga sleepoveri vaata, kuna meil ei ööbinud tavaliselt. Väga keegi siin nagu. Aga minul on ilmselt nagu see, see on väga töökohaks. Noh, me mõlemad teeme kodus tööd on ju. Mis me üldse heietame siin? Kõik on siin läbi, uus on algamas. Jaa. Kui sa kuravi siia tagasi kurla siia su korteri, siis see on nii. Siis tuleb nii pooleliks saada, et siit selle ostla ära ja lihtsalt endale kunagi. Siis meil on kodus eelis kohas. Mida? Nad ei müü, seda kuragi! No siis ei müü, siis me vähemalt küsida nende käest, kas me saame tulla meil niikord lihtsalt siia. Ilusti nüüd parklasse, kus me saame selle sama auto siis nüüd ära parkida, sest et neid autosid ei saa igasugustesse parklatesse jätta. See meie kodu kõige lähemal. Ma mõtlesin, et ma võtan siit endale nüüd siis vahvasti kenasti nagu auto ja sõidan selle autoga koju meie lähimasse Bolti parklasse, aga mul on ikka tunne, et mul on mõtekam siit jalutada, sest et Tallinna kõrdi liiklus, kui te tulete kuskilt mujalt, jätke auto heaga kohe sinna linna äärde kuhugile mõnes mõndase vahva ostukeskusesse, kus on tore hea parkida.
TV1-s on väga hea parkla, kus saab parkida, siis pange edasi rahulikult oma selle ühistranspordiga, sest et no joh, Heidi. See meid ei murjenda mitte kuidagi moodi. Viimane hommik. Sina ei saa mitte midagi aru, kõik on tühjaks läinud. See koht, mis on sinu kodu igavesti olnud, on ju. Esimene kolimine sulle, tahad tulla sülle või? Tahad tulla sülle, jah. Veider on lausa olla siin nüüd niimoodi üksinda. Peaksin veel tegelikult asju siin tegema. Aga kuidagi moodi üldse ei taha. Tahaks, et see jääks alles siia. I always knew this day with love. Nüüd mõtled tagasi sellele eilsele, kuidas sa tunned ennast? Ma ei tea, ma käisin teraapias, ma juba nutsin natuke aega, nii et mitte natuke, vaid terve tund aega. Terve tund aega. Tuled vaatad siin nurgast, näed, siit on nüüd kõike näha. Ratatatata. Yesterday's gone, we gotta keep moving on. And I'm so thankful for the moment. So glad I got to know you. The times that we had, I hit like a phone crack. And hold you in my heart forever. I'll always remember you. Ma ei jõudnudki peale. Nüüd võid panna, kui ma olen korras. No idea how to begin, but a rope around. And I'm scared I'll drown. Looking at me whispering, behind my back they're inviting everyone but me. Ja ei, noh, selles... Tohib teid jäte ka meie vlogi, on ju? No. Ikka tohib. Kõige toredamad ürnikud. Ürnikud? Omanikud. Lähme ära enne, kui me veel rohkem nutame. Ja, enne kui me rohkem nutame. Võta see ette kätte. Juu, ma ei taha nutta. Ma ei taha nutta rohkem. Ops. Oh my god! Iu. Fucking hell. Ma pean veisist kodu ära eemaldama, sest et see ei ole meie kodu enam täitsa versus. Nüüd on meie kodu üks... Shit. Ja seda me ei saa sisse jätta. Ei, ei saa. Rääksin ühe vanameistriga isiklikult, kes käis ka ju väiksel. Läksin samamoodi kunagi ja tulin tagasi ka, aga ma läksin ja läksin tagasi. Vähelt seda pole midagi. Meil oli nii tore juttu vestlus nagu mingi tervest maailmast ilmast oleks võinud nagu mingi positiivse kohe võtta. Loomulikult mingi, oh, see ei tegemata. Ja samal ajal kui mingi fucking lind sittus mu peale. Bella!
Oh my god, Ginger.